Szanowni Państwo, wielce szanowni mieszkańcy gminy Batorz. W całym kraju obchodzimy święto narodowe upamiętniające uchwalenie w 1791 roku Konstytucji 3 maja. W tym roku przypada 230. rocznica tej historycznej daty. Dlatego tym bardziej jest to wydarzenie szczególne. Dokument był pierwszą konstytucją w nowożytnej Europie, a drugą na świecie, po amerykańskiej. Rocznica przyjęcia Konstytucji 3 maja jest świętem ustanowionym w 1919 roku. W przeszłości Polski były momenty chwały, ale również i złe czasy dla naszego narodu. Momentem chwalebnym w naszej historii był dzień 3 maja 1791 roku. Jest rzeczą ciekawą, jak bardzo splątane są losy naszej ojczyzny. Z jednej strony wielkie zwycięstwa, które powinny zmienić bieg historii, a z drugiej porażki i przegrane bitwy. Konstytucja 3 maja to skarb polskiej kultury. Inne kraje, tworząc swoje prawa, wzorowały się na jej zapisach, tak bardzo wówczas nowatorskich. Po raz pierwszy pojawił się w niej zapis o narodzie, obejmujący tym sformułowaniem całą ludność Rzeczypospolitej, a rząd krajowy zobowiązał się wziąć pod opiekę włościan. Konstytucja majowa powstała w szczególnym czasie. Była jakby tekstem ginącej Polski. Była przestrogą, zarazem fundamentem jedności narodu. Stała się również podstawą do odzyskania niepodległości. Trzeba pamiętać o tej wielkiej spuściźnie, dzięki której mamy taką ojczyznę polską, o jakiej marzyli wszyscy walczący o nasz wolny, niepodległy kraj. Drodzy mieszkańcy gminy Batorz, wykorzystajmy święto Konstytucji 3 maja jako okazję do refleksji. Pomyślmy o tym, co robili nasi przodkowie, a czego my dziś robić nie musimy. Przed nami bowiem stoją nowe zadania, pozornie łatwe, jednakże niezwykle istotne dla nas i przyszłych pokoleń. Nie możemy zlekceważyć obowiązku, którego rezultaty w przyszłości oceni nasze pokolenie. Szanowni Państwo, Święto Narodowe 3 maja obchodzimy w tym roku w cieniu pandemii. Obchody ograniczone są do minimum. W naszych parafiach odprawione zostaną msze święte w intencji ojczyzny. Skromna delegacja samorządu gminy złoży wiązanki kwiatów przed pomnikiem ofiar II wojny światowej przy kościele oraz pod pomnikiem Józefa Piłsudskiego. Jak co roku na budynkach użyteczności publicznej oraz w centrum Batorza zawisną biało-czerwone flagi. Mimo stopniowego poluzowania niektórych obostrzeń wciąż obowiązuje zakaz zgromadzeń. Nie zmieniła się jednak tradycja wywieszania w oknach domów biało-czerwonych flag. Jest to wyrazem patriotyzmu i przywiązania do narodowych barw. Dlatego też apelujemy do mieszkańców gminy Batorz o zachowanie tej pięknej tradycji. W duchu dumy i patriotyzmu, wartości spędźmy ten dzień rodzinnie.
Niech posłuży do działań dla nas samych i naszych bliskich. Wierzę, że już niedługo zakończy się ten trudny dla nas wszystkich czas związany z pandemią i obostrzeniami z tym związanymi. I spotykać będziemy się wszyscy, by czcić święto narodowe w sposób godny i należyty. Stanie się tak dzięki naszej odpowiedzialnej postawie i wzajemnemu wsparciu, czego Państwu i sobie dzisiaj życzę. Radosny dzień. Takiego maja, ślicznego maja, nie było jeszcze. Umył się rano rosą poranną z srebrzystym deszczem. Potem się otarł przędzą ze złota w tęczę wplecioną. Włosów promienie związał misternie wstążką czerwoną. Po słońca smuszkach na lekkich nóżkach zbiegł z piosnką do nas. Fiołki, sasanki, kaczeńców wianki przyniósł w ramionach. Zieleń i błękit, trele piosenki rozsypał szczodrze. Jakże z tym majem prześlicznym, majem było nam dobrze. Była wiosna, wiosna w koło. Nadszedł cudny maj. Pełne pieśni, każde sioło. Świat się zmienił w raj. Hej, pamiętny ów dzień chwały, cudny trzeci maj. Naród zgodny, silny, cały, chciał podźwignąć kraj. Naród z królem. Król z narodem, równy każdy stan, wolni wszyscy, wszyscy z połem, kmieć, mieszczanin, pan. Tak głosiły sławne prawa, chlubny ojców czyn, nim Polska z martwych wstała, z upadku i win, w górę serca wstały świty, w Polsce cudny maj. Blask ozłocił już gór szczyty, wolny polski kraj. Rozbudziła się w narodzie wiara w siłę, moc. Tylko trzeba trwać nam w zgodzie od świtu po noc. Niechaj z wieży biją dzwony, jak jest wielki kraj. Niech na wszystkie głoszą strony, wiwat trzeci maj! Orzeł biały, gdzie ty mieszkasz?
swymi, w jakim kraju, w polskiej ziemi. Czym ta ziemia, ojczyzno, czym zdobyta krwią i blizną? Czy ją kochasz? Kocham szczerze, a w co wierzysz? Polskę wierzę. Coś ty dla niej, wdzięczne dziecię, coś jej winien oddać życie. Jaki znak twój, orzeł biały, gdzie ty mieszkasz? Między swymi, w jakim kraju, w polskiej ziemi? Czym ta ziemia, mą ojczyzną, czym zdobyta krwią i blizną? Czy ją kochasz? Kocham szczerze, a w co wierzysz? Polskę wierzę. Coś ty dla niej, wdzięczne dziecię, coś jej winien oddać życie. Obok mnie jesteś ze mną.
świat, każde serce w taki czas chce dla ciebie tylko bić. Każde serce w taki czas chce dla ciebie tylko żyć. Bądź ty matką zawsze w maju taka żywa, bądź tak bliska, taka polska i prawdziwa. Błogosławi, znosisz dłonie nad polami. Jesteś w słońcu, jesteś w kwiatach, jesteś z nami. Bądź ty matką zawsze w maju taka żywa. Bądź tak bliska, taka polska i prawdziwa. Błogosławi, znosisz dłonie nad polami. Jesteś w słońcu, jesteś w kwiatach, jesteś z nami. Najpiękniejszy miesiąc maj, twoją chwałą matko drzwi. Najpiękniejszy miesiąc maj, nie wie co to ból i łzy. Gdy się skończy matką dzień, sama dla nas majem być. Każdy dzień ja wtedy lżej i radośnie będzie żyć. Bądź ty matką zawsze w maju taka żywa. Bądź tak bliska, taka polska i prawdziwa. Błogosławi, znosisz dłonie nad polami. Jesteś w słońcu, jesteś w kwiatach, jesteś z nami. Bądź ty matką zawsze w maju taka żywa. Bądź tak bliska, taka polska. Błogosławi, znosisz dłonie nad polami. Jesteś w słońcu, jesteś w kwiatach, jesteś z nami. Whoa.